Maitai Puarigi Ningam Daba Tangka Chahi Taret Kuntakwa Part 6 Ahan Bamakada Maitai Yekta Mayam Pai Punamapu Aina Aigi YouTube channel Asida Mayam Butaram na Ukjari Kang Lekta Mayam na Aigi YouTube channel Asibu like, share, amasung subscribe to Biduna Aibu Tauna Happy Bagi Damak Mayambo Aina Anna Thagachari Adudi Kangmina Rasi Chahi Taret Kuntakwa Mga subadagi tatarakwa taruk suba tangka asumna nuran thamot biliksang nusapabi thamoy chokwa nuragi laibak chaw biliksang nusapabi gi awa teng thakol taba ngamlaktra male palem sabi ima ogle kapatoglo napari nawa oiba aigi thamoy puba ngamlaktre wakhal choyai narakle Ima sabi na ako kanano haiba tarang taseng na kangning lagle. Ima amukhan na teng tharagano asum na palim mama pok mabibu. Komen naram laga pamnay wasing kauksindu na pay mawata naragle. Kay pang mina di watum wayen ngamlaroy koyum lay na wayel halasi warip nakre. Warip adogi tungin na laypang niyam tana sanaya kang laurakhi. Hawjit mak laypak miyam changna sagay mathon taret sagadabani pijang maron taret khangadabani ningthaugi yathang ngakna laypak miyam changna wanglen kharagi manungda thaurang pungna mak loikhre manay amada thaudaduna palem mama khoman chanu sangoi tabisu laypak miyam mamangda puthok halakle Tabiyu palem ima animak ngasi korong numiti yai paraba khenpam masida napari aigi imangda palem ani laibire animak na ningthau aibu popiba palem ngata ni takpire angang nawa oibana pai maloksing mapung phadabana wakhalgi polepom khangdana kakngau nare Awa laipaki miyam amadi angam mathau suraba matam masida napari sana yoirang chan aibo tang tasengna loidam thaja ngaklo phian lakbi palim imagi chenglo masak khangna naba chingu laina wayen bibatare ngasi palim animak sagai pabal maton ta nakabi batare napari oiba aihakna Mathol tarit khaliba phijangi makhada malem laimai thakta longna yahip charage palem oibi singna khomlang sumthabira u charei phiron phijang taret thauthara kuna naparibu khawbum thanna khomlang pithak piwa ngamdrabadi animak ningthau aibu pokiba palem natte haina miyam tana lauphok jagani Waro biganu palem animak laypak miyam na maduna atumba oigani aina kondel amata oina launarakhi kuman janu sangoi tabi ningthau sana mangda thoklakuna aijerai awa ningthau yaipabui yaipabi kuman janu aihakna hana iningthau gi chintha pangthok jarurage Palim ima ngasidi naparibu khomlang pithak piyo ko napari pijang khada changjarage palemo sagai thakta takat piro asumna hairam laga sana yoirang cha pijang nungda lengsin khare malem thakki achauwa angauwa charei thakta longna hiptuna palem mamagi khomlang ngai khare khuman janu sangoi tabi sagai maton lomna ka khare Chingu sawang lai bu kurum jari kabo lai di sawang lai awagi lai di yai pure ngasi korong numita kuman janu sangoi tabi namombu thaujan bibuna mama ama oibagi matik mayai bibi duna pari sana yoirang chanbu makhau chonna khomlang pithak janawa irik lai ya ingo pina biyu ko namomda ningthau nakka Laiduna chaning bata chakrabi thakning bata thakrabi manga naina chenglo
สักทงนาบีเลยมาสังโวยตาบินาทว่ากิจไรพีหังโดเครจิงูมากีทาวจาลนามมุนปาระบะไฮรังกุมมังานนายนาคมลังกรังฮาวรัมเลเยตก็โอยก็ไปดูนาคมลังสมบัติฮาวรักเลอิริกไลจะอิงเอานามาทั้งเผาดูนาเจตรักก็นะพิจังพิโรนมารีเผาบดีโจดเครมาคาตานาเจนทารักนะมาปาริชนะย่อยรังจานบุคมลังพิทักษ์ปางามขีดเรวังเงินไงฮักเลยละกะอาวานิงเท่าชนะย่อยรังจานะมียามตานะจะได้พิจังมุงดกีชนะยาทังลาวรักขีไลปากีพำนายเบสิงสังโกยตาบีอิมาบุสกายทักดกีอมุกตะลกทะบิยุนิงทาวกีมานายสิงนาสกายมาทักดกีลาวทะดุนะคุมันจันุสังโกยตาบีบุพัมลางดาพัมันเครนิงทาวชนะนักกะจังสินดุนะมาคาตานาปังโตกดาวะสินทากียาทังหังเจรุบดานูราไลบักเจ้าวิเล็กชังนุกีสินทาปังโตนาบะทอกสินเครไลปากมียามนัสุเล็กชังนุสัพพะบิบุสกายคาโรไอนาลาวนรักขีทวายยาวดรบะสรุปพลังตะง่ายระกุมบีปังกลยาวดรบีอาชีนากระไดดกีสกายมาทนตรีตีไฮรุนุอามายาวนักกาบะงำลารุยดบันีกรีกุมบะกาขีวัดพกลาบสุสกายมาทักตะกีอนทารักุนะโซยดนะมาทวายมังลากดบันีไอนามียามนะมุรุมกังนรักปนะมาพัมอดูปุมิลนิลมีอินิงโตมายังควายพุ่งน้ำมักนะไอ้วิดีโอบล็อกอาชีพไลค์แชร์อามาส่งคอมเมนต์ตัววิวมายังนะไอ้ยูทูบช่องอาชีพฮันนะแชร์ตัววิวนิลคงละบะมียามกีมามังดาลิขชังนุสัพพะบีฮาวกัลอลักตุนะไฮรังตุรังสกายมะคงตำนะจังเครสรุปลังกีมาตงยาวดระบะมาคุดอดุนะสกายบุอาหุมลักโชกนะมาไรบะกัดเครมาทังดาจิงูสว่างไลบุนุราขโมยดาทาโกนะเจโดมาทังกาบะงำบอยงำดาบอยตับนาคุบัมเยียงนะกาขีวนะมาโคนตะเรกีอร่อยบะสกายมาตนยาวเครโอยทุกละรอยขันนารัมบะมาดูกีวางมาดามายังกังลบีมาปังกลยาวดบีลิชังนุสัพพะบินะสกายมาตนดามาไม่นะนุจุกฮารัมปังนะไม่ได้เลปะกรมดาโอละกะมาคุดอันนี้ลนาดุนะพัมลิบะอดูอูบดาเลปะมียามปุงนะมักปุงงักนารามิโดกะรีทุกละกะบะขันดุนะลังนารัมบะดะกีวะอมตะงังนาดาดุนะtumin unwai mukcikna tungda thokla da ba thodok singi damak ngai duna leina dami kutlaba midlu ani dagi lai ya thingen inam khai bagum are pa leitana pirang sintharakle nura laibak chaw bido mabungo ko duna korum jai sana na mayung ka ba lupa na mapeloi ba mani na pijin chan ba tampa na kongon khen ba mai tei sana lai pa ki yoilen kangla pung mayon da pan pari ba jimu pakhang ba lai ning thau na sa no lichang nu sapa bi aina langam atam badagi hanna kau ya duna pamen dage ko pan pari ba nongdam ba magi nongdam khona kan khiwana pari mabu khomlang ilakta ba chahi langai komsing kui kre koro masing yam kre matam kuirabagi tungda ngasidi napari sana yoirang chanbo khoirang haibu makho chotna chindam hanba ngamba pina biu ko lining thau imale meren chi davi punamakki mamani hainai nahaki pari chada chawda babu nawopi ba imum sang da babu nawon bi ba manung mapan phau na ubiri ba irai laiwa ikhai ning thau ngamung bi nasu ning thau chana yorang chan bo khomlang injage ima nang na namombo thaujal bi ko pale chimu ating ko mau si da ba tengpan ba kuna makki mapu koi biri ba lumang samlang
kabun naraga panthau haina kaubada hau haina pakumba lutung laina samlang kisi naraga palem haina kaubada hau pokapi apa pata awa nungai nungsi thaujal kumna magna natik oiriba nahaki kumhai angakpagi masakni samu oi thangba nahak changna laimaren sakam langhanbi nasa naromdom tana kaipang chapuna makku palem panthau sakna langon biriba singuba nangi natikni ima laimaren chidabi palem magi mapamda cintak piyu ko nongdamba Cimu magi thaujana palem magi matikna charak tharak tabana kongyan chuachet gum labi nuragi samu hakchangi thaba sandang khongda phamlebi ima laimaren chidabina mamombu thaujan biduna mama ama oibagi matik mayai hapirakla male iningthau mana mapal yaudaba urai siraba haipangi masada mamun pharaba hairanga karak karakna yanthaduna pandagum nuragi saru polang oiba samu hakang panggal lagle khomlang karang hawakle mangal naina tekat lagle chinglen chingjau chingkhongda ising iputna laija pilen kabagum matong yaudraba nuragi saru polang sayang laktagi hairang haipat naramba haikin animakta irik laija ingau kamlakpanal laipak chawi nura liksang sakra bidi khwangchet nariba aman ba charei pungchot chotkre matang asida iningthau palem oibi sakra bidi makhutna thabaki charei hangdokle yekka oiga paiduna khoirang haibu haisum narakle do lainingthau sagai paban mathaktagi laija ising haitharakwaga chap mana khare pijang piron taret Pauduna malem laimai thakta hibliba mapari imungo sana yoirangcha masapuna makkunchot chot khare matam kuiraba matungda kabo ningthau yaipaba palem mama apokpigi khomlang khobum thanna hanna thakre Charei pijang nungdagi mata ibungo awaning thau sana yoirang tan tongthorakle mapambom ani wang na thangatuna ningamdaba khonjel na pam palem mama apokpi bu kaurai ima palem ima apokpi napari mapam asida laijare lengtha biraklo laimai thak asida ningthaugi manai king tongthoklakuna ningthau pokpi palembu sagai mathaktagi thuna yangna lokha jarure Karigumbada mayamna hainingba hangningba laibirabasu comment tawbirakpa yagani aduga karigumba matangda yamna aruba mayamda khanganingdaba wafam laibirabadi mayamna aigi FB da oina message tawbirakpa yagani mayamgi privacy gi mamal aina thamjagani aigi FB gi link video asigi description da oina hapchakhrabani Sagai makong yaurakpada mapari sana yoirang chan palem mamabu chedet kon khre matam koina samlang tumna iru sadeng laktrabi upun waipun amadi amotpana nura oiduna marol naina kukhraba palem mamagi samu hakchangi poro masing thingamdana chimpu mai taraktraba narak mongchong tingkhang tumbo marakta maparigi mar khongol lirakpada ihing naing sana yakhai khrabi tarak thalaktabana saru polangum khrabi matam kuina surak chamlaktabana amotpa amadi I naina marol naina matu sangkhraba segairaba mallaba chareina pijet naribi Manak naglubada apum masa manam nam labi palem mama liksang nubu nungsi chana konduna khajai lengon chukre ingagi nonglen khong bagum mama macha animak jeje konchinna duna higna kapkhre lepak nyam punam makna khamna khre awani thau sana yoirang cha kapna mamagi mapamda hangjeri palem ima apopi matam asok kuiraba sibu lamdam kaida leiru bagene
ima ningam dabagi mairina thamoi khambi maiwai raklani palem nangbu apopi napari aina angang nawa oibadagi paima wakal then bana ima apopi nahaki napamda langhai aheidaba nanghai haheidaba yawa kaya tingoi nakari waro biganu ko nachabu chahi langhai kumsing kaya thamoi nungda pumduna leiram laba awaba pumnamak pogdokpam leitana ngasidi mapari sana yoirang chanbu pangjarabada awaba pumnamak thamoi na pajin bangamlak tramale iningthaw hana waram bagi macha pumnamak haifam khangdana maihaurakle matha matomta lepchaba ngamjadrabi macha kaina maicakna kahatlabi angaubi malabi nura laipak chawbi thoina hena kapkhre mapari chana yoirang chanbu yenglaga paumen lai wata padana panphariba awagi ningthau unbi pukning cheloi nikdana taroko pari nahak thak asida palem panthau kaina redo adugi mathangda pari nanga kuina amuk setnaruredo tamthiraba mioi bagi thamoi pandraba incha yaitamba kayana nama ayaku otnai kiba punamak adu matam adudi pari nangi wakhalda koina chaina phaukhide nasidi nauhauna na chaina kol adu khangamdana nama aigi thamoida phauраklene sana yoirang chan Paling mamagi thamoi sokwa paudam madu tabada sana yoirang chan asau khambi mai paurakle makha krak jikna palem mamagi mamanga hairaki aibu popi palem imabu sanga gumna minungsi khangdana ot nai khiba mioi sing adu kana no napari aingonda amukta takpiyu sayeng thengnaruge pamom nganaruge satheng latheng naduna lalum chomai kakluge yaibi thau mathawai lauruge machagi yawa mapau tabada litsangnu sapabi mapukningda khajiktang nungaiba pokhi amasung asumna hairai matam kuina awa hoithon langlurabatu ngasidi pari sana yoirang chan imagi awa bapumnamak mangkhre imagi thamoida nungaibagi ipom horakle malem taipangpal asida nama aihak kumna lamarai bakphabi kana ama leiram khigani asau bakhami maimutlo kumnamak tengpan bagi mapu oiriba jingu atingkok mau sidaba mahaki komaini thotna menglaba nungsidaba yawa kaya na maparibu pukhem naukem jarai mangkhre khalluraba ichana ningthau oina phangjare soidana thawai manglagani khalluraba nama aihak su ngasidi ichagi nakta tan phanglare ima nungaire ima phele nura laibak chawbi liksangnu sakhabi awa sadau thonglakle khonjen thokna wa ngangba ngamlaktre sana yoirang chana palem mamabu sangai nungda pusinduna ingna pothahan khre chakhum puba manai chingda thaudaduna thoidokpa tara lokoi mathen langhan khi asaba laija isingna iru sadeng loikhre ningthau popi leima amana thongadaba mani mukta thamlaba charei namkhangna leiteng khre panthau mapa ibungo sangoi taba amadi sangoi tabi mama macha marimak tara haba loikhre awa laipaki nupi angang pumnamak ningthau popi pale mama yengani haiduna sana konung karakpana laipak nyam chonna tin khre angam athau suna hamkhre laipak nyam kana kabo ningthau sana yoirang chana sana yathang laurakhi tabiyu awa laipaki miyam pumnamak ningthau aibu loidam thaja tara
งักเล่าเพียรลักปีปเลมนะไอ้ยี่เยกับพมลีบีมะเร็งทางกัลจันุลิกชังนุสัพปีไอ้นะมิงเลนนรีบีอิมาอาชีนีมาปารีไอ้บูเจ้านะบะเจ้ายกนะเจ้ายกนะนาวยกลักปีปเลมนะนิงเท่าไอ้ยี่โอยดาพมลีพมบีรีบีคุมันจันุชังโอยตาบีอิมานีอันนี้มักนิทาวไอบุปกีปเลมอิมานีไอบุปกว่าปันทาวอิปากีโคโลยมิงเลนดีฉันไม่ได้ชนะไลปากีย้อยเล่นปุ่งมาโยนตะปันพอดีบาชิงูปะขังบะกาวิโดนาซีนิทาวไอกีอินาตามาจ้าบุงักเชนดุนาไลบีดีบามาปาริบุจ้าวนาบะนาวยกปีรักปะอารมณ์สังโกยตาบะปันทาวนานาซีโคโรนุมิตียันคาร์บะมิโกปัสซีดกีชนะโคนุงดีวายินฮันจาบะพัมฮันโดTindok carage angam atau singna kaji haibi kadaba. Miyam punam hangna yare haina launa rakhi. Namit asidagi haura duna awale paki miyam amadi sa ujek pawana harau matoi kana lepak mara tapna pan khido ining tho matam kuina ning tho paludraba awale pak ni Tengpan bamapu mahaki cinta tungin na hujiti lain na thaba ning thau sana yoirang chana laipag miyanggi mama mapa oiduna wayin chukli paiduna manay masanbu chikon na pan kre ining thau Chingu magi nong damkot matam asida nong madi laire linchang ning thau na sana yoirang chanbu mathawai laurage khan kre Masa lam kun chandokle marak lam ani pakthokle makhiat lam ama yat khre maya chingjangum chauna pan khre tumlen tagum machi chiren ani pan khre mamit ani adu maibun mairagum ngan khre ninthi turel khongnungda masa thak nikna yawol lakpada turel laida ikhak hau khre Awang banung madon thapta nungsit ko walay na malimbu yotsil lagi haibagi matagum mayri nong thang hau na khak lao baga chap mana kre awa lepag leptray haibagum thak nikre miyam punamak ima hay na khang na kre ningthi turel iyay da hiyang hirin kautharak bagum lairil linchang ningthaw hong hekta phawgat lakle Cinglay na pai bagum sana ko nung tamna ngarang ngang duna hekta pai chilak pana kangbal thakka phamliba sana yoirang chana madu ubada ningthau oibagi matik pudok tuna lairen lantheng narage khan khre charei takhat khre phibum kisi na khre mapai bungo na pibiramba pale mama na chinarakpa chingu lai matik mayai chelaba Kongyan jaisu kudum cek na pai kre. Hamal thakagi malim laimai thaksa chong tharakle. Jimu laina thaba awaning thau nawa oidiba sana yoirang cha. Charam naraba nong sana saji sangai bu sarak tam lage matagum laba panggal sutok suna. Makutta pai diba lai oiba kongyan. Uru laina hai wada mairina piri kapre Maitai ningthau masa pumnamak yom kre linchang ningthau na na yo lage khanduna makhiat lam ama launa kakhat laga yoyang chan tamna hekta paichilakpa Awa ningthau makut na mata pairamba hairambadagi mai hauliba kongyan makut anina kodum cek na pairaga yaiparen yaipaba mapu ibungo Chingu nongdamba nawa oiba nasubu thaujan biyu Asi haiduna hei haya haina laulam laga Lairel linchang ningthau gi lairel lawai sumdai Oirel thakta sana yoirang chana dam ahum lak pugai bada sora rel na nongmai chingjang thadarak paga chap manana khak hauna makol thoki
Mikup adu maktada lairel ningthau masa pumnamak khaibuk tangkhai tana malim laimai thakta sina taredo iningthau ibongo angang nawa oijarabasu kingu laina thaba ningthau oibana nongsabu iroina ngamba pambabu lamokna ngamba khenpham oikhre awa ningthau sana yoirang changi makutta tubi lairel linchang ningthau yaibi mathwai mangledo laipak pumnamak harau nakhare sana konung tamna miyam punamak kenkhatnarakle ningthau gi matik mayai thagatpagi yaipa khonjel kholauna sana konung pumnil nilkhare matam masida ningthau pokpi pale mamai bema thangal chanu likchangnu saphabi sana sangai nungdagi kethoklakle siduna tariba lairel linchang ningthau obada lawai satna kokchaubi kaki ngahak leirabagi ngaihak leiraba matungda pari yengduna wahai narai pari ibungo ningthauba imagi sana yoirang chan nahakti panthau napa haledo wa adu tabada palem kari wano takpiriba adubu napari aibu pumna yotlage haina paishillakpada satheng lantheng nabani jimu magi thaujandagi napari nawa oibana lan ngamduna mai pakchabani aigi mangda ningthau oiduna leiram palamba awa ningthau taret mathang lairel asina hatkhrabani imagi sana yoirang chan malemda nangi koloi ningchat phawhange natik nayai khanghange haiduna napa ibungo jimu lairel pakhang bana sana bakumaini namangda sina tariwa lairel linchang ningthau asi napa ibungo gi sayoni napa ibungo di jimu lai oiba pokpa siba leitaba malem taipang panbagi mapuni unbi pukning pena pukning chaloi niktana taro imana jimu lai gi laiwa taklage lairel nangdi sidabani tubi nangdi kemdabani lairel sidaba tubi nadaba lairel nangna narabasu tubi nangna layengjai tubi nakhwang teklabasu lairel nangna nasamjai lairel tang naidaba tubi ting tektaba lairel tang samjillo tubi ting teklaganu gre haiduna solu solaga khuru kudak san sana kunduna nangakchare yetna panthau napabu samu nakhutna sitna nana thoganduna ayon aran ngakpiyu haina khurumjau pari nangbu panthau napai bungo na thaujalgi lal kubiramgani palim mamagi yawa pautak tungin na awaning thau sana yoirang chan jimu laigi laiwa sonduna panthau mapabu sit nanduna lan khiba punamak ngakpiyu haina thauni jakhre iningthau lairel linchang ningthau khudakta tangkhai taramba masa taichinna khare sirambadagi hingat khare mama macha anibu sangtrik yenglamlaga lairel linchang ningthau ningthi turel khongnung tamna nong khongbagum ngangduna pai khre leipak miya pumnamak ngakna yengduna leihore ningthau pokpi likchangnu sapabina mamangi thokiba thokthok wari pumnamak maparigi mapamda mathang sitna thamoi sokna kapla duna paudam khre palim mamagi mapau khon pumnamak adu taraba matungda awa ningthau asau khambi maihorakle sana yoirang chan makutta thanglin paina mamagi mamang amadi leipak miyam tana wasakhi palim imabu sa ngagum laknaduna ot naikhiba kege moirang ningthau thangtek sungnaiba nanggi nathakta landaduna kege leipak loi change maitai poirei leipakta imagi masit kange sat
ꯑꯔꯤꯕ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯆꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯆꯤꯡꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯇꯤꯡꯀꯣꯛ ꯃꯧ ꯁꯤꯗꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥ ꯌꯣꯏꯔꯪꯆꯥꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯑꯋꯥꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯍꯤ 8 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯣꯒꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯆꯍꯤ 8 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯕꯨ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤ 8 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯤꯈꯨꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯒ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯈꯔ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕ ꯂꯤꯈꯨꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯆꯧꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯌꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯝꯗ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯀꯨꯀꯤꯒ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯊꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯄꯨ ꯒꯨꯔꯨ ꯁꯤꯗꯕ